pawb, croeso I podcast Siarad drwy dy het efo fi, Pryderi o M-SParc, a dwi falch iawn bod Dafydd Wigley gallu ymuno efo ni heddiw. Fformat ydy, mae'n ni het mor leidr yma. Mor leidr achos yn M-SParc da ni'n credu bod pawb sy'n mynd ar rhyw fath o fenter, yn mynd ar fenter debyg I be oedd y morladro, yn mynd ar hyn helynt ar y fordaeth ac yn cymryd risgs. Os da chi'n methu fan hyn, da chi off ar y planc i'r dŵr, da chi? Yn dall. Os da chi'n gwneud ti mi, mae'n drysor yn y pen draw. Mi gychwynna I yn bold y gyd, na I dynnu'r cwestiwn cyntaf allan o'r het. Os gen i'n syniad beth ydyn ni'n cael. Diwcs, un bach ysgafn iawn I gychwyn ni. Person bora ta person nos? Ydych chi, Dafydd? Person nos. Ie. Dwi wedi gorfod wrth gwrs fod yn berson bora hefyd, trenau I Lundain ag ati. Ond I ryw radda, oedd gwaith sy'n gyffredin, pryd hynny'n arbennig yn dieddol o fod cychwyn sy'n 2 gloch pnawn a rhedeg ymlaen tan 10 nos a weithiau trwy'r nos. Cyfarfodydd a... All-night sessions. All-night sessions, Hynny yw, yn y siamper, yn y gystal. Llawer o'n yn y bar, mae'n debyg. Oedd y gwaith yn gofyn mynd iddyn. Oedd, dyna'r patrwm. Mae wedi callio rhyw gymaint rwan. Mae ty gyfredin dieddol o orffan gwaith diwrnod am 7 gloch nos yn hytrach na 10. Sy'n neud i'n haws I bobl efo teuluodd yn aelodau yna. A'n aml iawn, sa'ch eisiau teithio nôl wedyn, mae hynna'n job a'n dod yn ôl I ryw surgeries ar y bethau. Wel, dyna mae rwy'n yn rhannu bywyd fel aelod seneddol, wedig efo etholaeth o bellter, felly ynde, 4 awr bob ffordd I Lundain, o'na chi un diwrnod gwaith. Ac oedd yr oriau ar y tren yn allweddol bwysig. Dyna pryd oedden ni yn gallu dal I fyny fel llawer o gwaith papur yn dyddiau cyn o beth yn mynd ar e-bost. O hynny, yn ni'n cynrychioli yn Arfon, mae yna 93 o drefi, pentrefi a man pentrefi. Ac peth pwysig oedd ceisio ymddangos ym mhob un o'r rheini ryw dronde. Chi dal mynd I Lundain, bob wsos? Bob wsos. Yn y patrwm oedd pryd hynny, cymorthfa yn Arfon bora dy llun. Cymorthfa bora dy llun yn sortio allan a pobl efo gwir problemau. Fysa nhw'n troi fyny am 9 gloch bora dy llun. 4 awr o hynny, tren hanner dyn beth yna goeddo I lawr I Lundain. A wedyn yn ôl yn hwyr nos Iau neu nos Wener. A da chi wedi cael ymlaen y patrwm na ers 70au lle? Wel, yr patrwm newid pan eisiau i'r cynulliad yn 99 a drwodd I 2003. Wedyn ni'n meddwl mod I wedi ymddeol yn 2003 ac eisiau nifer o bethau eraill I wneud difyr iawn yn y cyfnod hwnnw. Ac yr arswyd erbyn 2010, oedd yn cael yn hynny nôl I mewn 2011 gymryd sedd yn y siamper arall. Siamper fedrwch chi ddim cyfiawnhau fodolaeth o ar unrhyw sail o gwbl. Ac eto mae rhai o'r pethau mae'n neud ar adegau yn gallach na beth sy'n digwydd yn tŷ gyfredin. Ydych chi'n ddyn bora neu no? Dwi'n treddu ddod I gwaith erbyn rhyw 6:30. O Tyllar I Bwlleli. Felly dwi'n mwyn sy'n gwneud fi ddyn bora, fydda'n dweud fi'n cychwyn gwaith am 7:30 dwi'n mynd i'r gampfa. Ond mae'n helpu gael rhywun yn barod, yn feddyliol am ddwrnod o waith, mae'n siŵr gen I. A wedyn dwi'n mynd adra, fyddai'n cael cyfnod efo'r teulu, a wedyn eich fyddai'n cael rhyw awran o waith wedyn yn hwyrach yn y nos. Felly mae'r patrwm yn gyda bach o wahanol eich. Ydy mae o. Cyn I mi fynd i'r gwaith gwleidyddol llawn amser, felly ni'n gweithio am byd diwydiant ynddo. Ac ar gyfnod pan ni efo cwmni Mars I lawr yn Slaw, ni'n gweithio fewn yn galw'n continental shift, sef tridia bora, tridia pnawn, tridia nos a tridia off. A ni'n cael hynna'n batrwm anodd iawn i'r corff dy gymod. Ac am gyfnod ni'n gweithio shiftiau mwyn gweld sut oedd y ffatri'n gweithio beth felly. Dwi eisiau holi chi fwy am hynny yn y munud. So, dwi'n jyst yn mynd ymlaen un o'n post-its nesaf fi. Os da chi wedi meindio, na I dynnu eto. Dwi'n gwybod mae hwn yn dod os i'r public enemy number 1 ydy hwn. A mae'n siŵr gen I, mae hwn yn gwestiwn da chi gael yn eitha amal yn lwg da chi'n perthyn, dwi'n dallt, I Murray the Hub oedd yn public enemy number 1 draw yn Chicago am gyfnod. A ni'n gwybod dim oll am y perthynas yma. Oedd I 1976, 2 ganmlwyddiant America, rhaglen The Welsh in America gan HTV ar y pryd, yn had yn 11 nos, yn un Llundain ar y pryd, yn had yn gwylio'r rhaglen. Ac dyma'n hanner cyntaf rhaglen am Frank Lloyd Wright, Cymro o ran cefndir yn pensaer enwog iawn yn America. Ac yn dweud, for every good one, there's a bad one, and the bad one in this case is Llywelyn Morris Humphreys. A wyddwch chi ddim byd ar y pryd? Oedd yn had, yn gwybod dim oll.
Ac dyma nhw'n dweud y rhaglen, who is the son of Brian Humphreys and Anne Wigley. A dyma'n had yn disgyn oedd ar ei gadar bron. Ac oedd yn gwybod dim yn dweud, yr Anne Wigley wedi geni yn Rhos Goch, ffarm drws nesaf, i ble oedd yn had yr eni. Ond oedd blynyddoedd cyn yn had, ynddo oedd y cenedlaethau efo shift yna. Ac dim ond wedyn ddaren ni ffeindio fod y berthynas, beth yn union oedd y berthynas. Ac yn sgil hynny, eisiau ati yn ei dipyn o waith ymchwil ac dwi yn troedio gwmpas Gymru efo darlaeth ar hyn. Mae werth i chlywed, os oes rwy'n gwrando ar y podcast, edrychwch ma yna darlaeth ar YouTube, ond mae'n werth edrych yn ei. Oeddech chi sôn bod i Dor cyfraith o werth $600 million adag yna y flwyddyn i'r mobster ni'r... Ie, oedd o'n cyrraedd y brig yn ifanc yn y 30au pan oedd Al Capone yn cael ei gloi fyny, fo gymerod drosodd rhedeg y mob. Oedd Murray Humphreys wedi dod yn sylfaen i'r cymeriad y consigliere yn y Godfather. Y consigliere yn cael ei ddangos fel dyn oddi allan i deuluodd y maffia yn dweud fod yn hanner Gwyddel, hanner Almaenwr. Wel, wrth gwrs, Cymro. Ac oedd Murray Humphreys yn brolio'r ffaith mae Cymro oedd o. Oedd enw i ferch oedd chi'n sôn bod... Llywela oedd enw i ferch o, ie. Ac dim ond unwaith oedd o draw i Gymru. Ddoth o i Bentra Carno, o ble oedd i dad o wedi eni. Ac oedd o'n gradur yn amlwg, oedd o'n ddyn drwg iawn. A ddim unrhyw esgus dros y ffordd oedd o wedi ymddwyn. Wedi dweud hynny, ydych chi'n meddwl, tasa fo wedi cael ei fagu yng Ngharno, neu hyd yn oed yn America Wledig, yn nid yn Chicago. Sut fysa fo wedi datblygu? As ydi aros yn Cymru, oedd y math o allu, so wedi gallu bod yn brif nid o Cymru. Achos, ydych chi sôn ar yr araith yna, y ffordd nath o drwy rhyw wahanol achosion oedd erbyn o'n ddyn galluog iawn, oedd o'n dallt y gyfraith, ond oedd o heb gael y cefndir ar addysg, illa sa'n wedi gael yma, ond oedd o wedi gallu dysgu fo sydd i hun. Oedd o wedi gadael ysgol yn saith, oedd ei dad wedi colli i waith oherwydd yn yfed, ac oedd y teulu yn dlawd, ac oedd wedi mynd allan i weithio i werthu papurau newydd, a dyna denodd o'i mewn. Ia, oedd yn dod â $600 million o doleri'r flwyddyn i mewn i Chicago yn dechrau'r 50au, ond oedd ei ddylanwad o'n mynd llawer pellach na hynny. Oedd o'n bersonol, efo control personol ar dros 60 o undebau llafur trwy America. A defnyddio'r undebau llafur mewn diwydiannau fel yn Hollywood efo'r ffilmio, i fyny cael ei taliadau gan y cwmnïau 20th Century Fox a Paramount i beidio cael streicio. Neu fel arall fysa streiciau'n digwydd, just fel oedd ffilm ar fi'n cael ei chwblhau neu rhywbeth felly, streic am fusod. A'r ffordd yn stopio streicio a prynu'r undebau i ffwrdd. Ac oedd o efo control dros hynny. A pan ddaru Robert Kennedy ddod yn bennaeth yr ymchwiliad i trosedd cyfundrefnol yn America, 1958 oedd o'n cadeirio'r peth, nath o restr o 6 o bobl oedd eisio trwy America i gyd, fel y rhai oedd yn trefnu yr tor-gyfraith cyfundrefnol. Ac ar ben y rhestr yna, Llywelyn Humphreys, oedd rhif 1, public enemy number 1. Ydych chi'n sôn ar ddiwedd yr ddarlith, dwi'n gwneud un heddwas wedi dweud ydych chi heddwas o Chicago. Is it nature, genes, or the environment that makes us? A hynny di, ydy o'n iawn i ni farnu rwy'n o'r cyfnod yna, gath y fagwraeth yna ag ati. Dwi'n gweld hynny, ond dwi'n meddwl wedyn o safbwynt busnes ac yng Nghymru heddiw, pan mae gennym ni gymaint plant yn byw mewn tlodi ag ati. Pa mor bwysig ydy o bod ni'n creu'r amgylchedd yma i bobl i fedru fynd i fyd busnes, i fedru cael yr hyder yna i fentro ag ati. Ydyn ni'n gynnyrch o'n magwraeth ac yn amgylchedd, dwi'n meddwl. Mae'r cwestiwn o amgylchedd a chymdeithas a'r math o gefndir mae rwy'n dod ohono fo. Pryd mae rwy'n yn syni yng Nghrombil Chicago yn y cyfnod tlawd yna, mae yna bobl wedi cael ei troi at drosedd. Diolch yn cyfiawnhau'r peth, ond mae'r cyfrifoldeb i osgoi hynny yn disgyn nid yn unig ar yr unigolion a'r plant yna, ond ar y gymdeithas o'i gwmpas nhw, i teuluoedd a'r pobl maen nhw'n troi efo. Ydyn ni'n ei digon yng Nghymru i roi yr amgylchedd iawn i bobl i fynd i
feysydd, gwaith a busnes. Wel, da chi'n codi cwestiynau hangach am rwan, ac dwi fy hun, wrth gwrs, o'n nghefndir i ym byd diwydiant cyn mynd i'r byd seneddol, a wedi parhau efo cysylltiad y busnes a diwydiant ers hynny. A dwi'n argoeddiedig fod angen rhoi cefndir i bobl ifanc yng Nghymru, yn yr ysgolion ag ati, rwysyn neu gilydd i ddal i dychymyg nhw fod nhw isio mentro ym myd busnes. A dwi'n edrych i un enghraifft, dwi'n defnyddio hon, nes i'n rhan ohoni, ond nid fi oedd y prif arweinydd. Dyn o'r enw Osborne Jones, yn gweithio yn y Path Labs ym Mangor, a syniad sut i otomeiddio dadansoddi hylifa, gwaed neu ywrin neu beth bynnag, ar gyfer cyflyrau. Os yn y cyfnod hwnnw, ydych chi'n anfon sampl draw i'r laborau, disgwyl am 2 wsos, cael yn ôl, a falle fod i'n rhy hwyr i wneud rhywbeth. Ac oedd eisiau gweld peirianna ar ddesgiad doctoriad, lle oedden nhw'n gallu gwneud profion yn syth. Dechrau adeiladu'n yr hein, creu cwmni, cyflogi un person, yn y beidu yn Llandwrog, ble o cwmni sain wedi cychwyn, adeiladu o'i fyny o un tan yn diwedd, myrtio fo cwmni o Los Angeles i greu Euro DPC yn Llanberis yn cyflogi 200 o bobl. O hynny bellach mae Siemens yna yn cyflogi 500. Cwmni gwreiddiol, Alpha, dyffryn cyf, ia? Ie, ADC. Rhyw enw gwneud oedd hynna, fel fod o'n swnio yn wyddonol, swnio yn Gymraeg, ond o'na ddim bagage efo'r enw. Cwmni spin-out mewn ffordd, achos oedd Osborne yn gweithio i'r bwrdd iechyd ar bryd. Oedd yn y laborau y Path y Mangor. Ond oedd Osborne efo'r weledigaeth, ac oedd efo digon o ddewrder i roi gorau i waith, i ddechrau cwmni fyny, cael codi, beth bynnag oedd ni rhyw 50,000 o bunod beth bynnag oedd ni godi lot fwy o arian pryd hynny na fysa fe heddiw ynddo. Hefyd cael cefnogaeth gan y corff o'r enw WDA, Welsh Development Agency, fel oedd o. Di o ddim yn bodoli rwan, diolch i Rodri Morgan yn chwalu'r peth, a ni'n gandrus am hynny. Oedd y WDA wedi gwneud gwaith arbennig o dda, ond a wendida wrth gwrs yna, oedd nhw'n dueddol o fynd am gwmnïau mwy na rhai, yn hytrach na rhai llai. Ond y WDA wedi bod yn dda iawn efo hynny. Yn i'n gadeirydd y cwmni Osborne am 12 mlynedd. Yn i'n sylweddoli bod chi wedi 1.5 oedd hyn wedyn. Ie, mae'n rhywun cyn hynny oedd dros y cyfnod dechrau 90au. Ac mynd draw i Los Angeles yn i drafod efo'r cwmni yno. A dangos sut mae pethau'n gallu digwydd trwy ddamwain ron. A ni'n meddwl, wel, ble allan ni gael safle ar gyfer hyn? Meddwl am Glyn Rhonwy Llanberis. Ac pryd hynny, o'na gynllun i gael datblygiad pentra gwyliau yna. Ac o gen i llyfryn glosi fel lluniau efo ystadegau poblogaeth a bob pethau ffyrdd ag ati. Nes i dynnu allan y tameidiau ynglyn â twristiaeth a mynd â peth draw i Los Angeles a dweud, that's where you should put your European headquarters. Pennaeth cymryd yn o ie, a rydyn nhw'n wel, na i wedi trio yn de. Ond hefyd mi wybod, yr basio hwnnw drosodd un o'i gyd y weithwyr o, look into this and let me know. A'r boedd oedd draw i edrych ar y safle yng Nghlynonwy oedd dyn oedd wedi cael y Nobel Prize am ganfod DNA. Oedd o'n aelod o fwrdd y cwmni yn Los Angeles. Felly mae cael pobl fel Osborne sy'n gallu cael yr ysbryd mentrus na a mynd ati i gychwyn cwmnïau a cael y hyder ar ffydd a dwi'n bod mentergarwch mae siw gen i fynd ati a cychwyn busnes. Mae hwnna'n peth pwysig iawn i M-SParc. Dyna da ni eisiau trio weld mwy o fwy digwydd o'r brifysgol. Fel enghraifft, mae gennym ni gwmnïau spin-out, mae yna 3 yma, mae yna un newydd symud i mewn gyda llawn sy'n gwneud gwaith ymchwil mewn cancer. Da iawn. A wedi codi i dros filiwn y bunna arian preifat ac ati. Mae angen gweld mwy. Oes. A da eisiau hyr hadyn mewn bechyn a merched yn ifanc yn de. Fel fod nhw'n tyfu efo uchelgais i fod yn gwneud hynny. A hyn o'r os yn mynd off i weithio i gwmni arall ar y dechrau ag ati i gael profiad, yna fod nhw'n fodlon wedyn mentro efo'i syniadau hunan. A fod gennym ni strwythyr tu cefn, fel sy'n gennych chi fan hyn, chwarae teg. Strwythyr tu cefn i helpu nhw ddatblygu syniadau, a wedyn yn llawn amser fod nhw'n gallu mentro i hunan. Mae gennym ni, da ni'n cyflogi, coelwch neu beidio, 3 athrawon erbyn hyn, yn eisiau rioed feddwl beth o parc gwyddoniaeth yn cyflogi 3 athrawon. Ond i wneud yn union beth chi ddisgrifio, maen nhw'n mynd i mewn i ysgolion yng Ngwynedd, Conwy a Môn, a rhedeg rhaglenni mentergarwch a gwyddoniaeth a technoleg yn yr ysgolion, yn cyfnogi'r athrawon yn fanna i wneud. Maen nhw'n plannu gobeithio yr hada bach na, dyn fydden ni'n gweld nhw'n dod yn ôl na mewn
cenedlaeth i ddod. Gan ni weld nhw'n dod drwad i weithio, mae cychwyn i cwmni a Wel, Osborne Jones nesaf. Wel, yn hollol, oce, un o beth a dwi'n falch ono, mae Hywel y Mab wedi cychwyn i fusnes ei hun, de. Hen gapel i lawr ym Mhentir tu allan i Gaerdydd. Y capel wedi dod yn wag a dechrau studio recordio yna ac cynnal gigs yna. Ond mae wedi bod yn rhedeg o gor o rhan 20 mlynedd un ffordd neu llall rwan. A wedi llwyddo i ddal i fynd trwy Covid a phob peth. Oedd o ddim yn gallu cael gigs pryd hynny, wrth gwrs, ond recordio ac yn gwneud pethau. Rwy'n terfel recordio yna. Gwych i glod, o'n i'n mynd daeth yn hyn, ffantastig. Fe'n symud ymlaen siarad wrth y het, da chi'n gwrando ar y podcast, gobeithio bod chi'n mwynhau, mae'n sgwrs ffantastig, diolch yn fawr iawn, Dafydd. Da chi eisiau tynnu'n allan i fi, Iwan? Dwi'n cael gofyn cwestiwn i chi, Iwan. Ei, hoff gastell. Ia, beth ydy hoff gastell? O, dwi'n mynd licio cestyll. O, gwbl. Ddim yn dod adar hyn dod. Dwi'n mynd fwy am cestyll. Un o cestyll ni, felly. Mae'n so gorau bod yn y cestyll ni. Mae gen i chydig bach o bif, mae'n siŵr bod o deg i ddeud, mae castell Caernarfon. A brysym mae gola, fi eisiau rhoi mewn yn y lle. Na ddo wir? Na ddo. O, dwi'n mynd lle los y bod pobl yn mynd am ni, dwi'n mynd gwybod. Hoff gastell, mae'n siŵr gen i, byswn ni'n mynd am gastell criciath neu rhywbeth felly, ar y stepan drws a fyddai'n mwynhau hufen iaf a fyddai'n edrych arno. Wel, dwi'n edrych ar gastell Caernarfon mewn ffordd gwahanol. Reit. Dwi'n edrych ar nef, oedd angen adeiladu un o'r cestyll mwyaf yn Ewrop i'n cadw ni yn reolaeth. Ac erbyn hyn, pa fflagia sydd yn dyhwfan uwchben dreigia goch sydd yna. Mae'r castell erbyn hyn yn perthyn i ni trwy cadw a Llywodraeth Cymru. A ni wedi gael o'n ôl. Rhan o hanes di hynna. Ac yn sicr mae cestyll yn rhan o hanes Cymru gwell o'r gwaith. Ddim yn ddifyr dydi, achos fydda i dweud weithiau a tafod yn y moch wrth y cofis dwi'n abod. So ni'n hitio fel lawr. Torwch o lawr, adladwch da i ffroddiadwy neu bobl o Gymru. Dwi'n meddwl sy'n cadw yn cytuno fo hynny, ond na dwi'n clywed beth eich dweud, a mae'n digon teg, da ni wedi cyrraedd rhyw le wan fel cenedl, lle bod ni'n gallu ail fyny, bod ni wedi ail fyddiant. Ydy, a mae rhaid i ni hefyd ddod i derma efo'r diwydiant twristiaeth. Da ni yn gwerthu yn gwlad, ond da ni'n gwerthu dim ond dros dro i bobl sydd yma. Da ni'n gwerthu yn llawn yn barhaol, felly. Gwlad ni ydi o, a'n stori ni ddylsa fod yn dod allan o'n gwlad, a ni ddylsa fod yn berchen ar y stori yna ac ar yr ymgylch a popeth sy'n o'n nelo yn gwlad ni. Dwi'n eistedd canoladwy'n beth bwysig. Wel, yn hollol. Dwi wedi bod yn gwneud dipyn efo'r busnes llechi, wrth gwrs. UNESCO a treftadaeth y byd. A dyna ydy nod ni. Ydy nid i ychwanegu'r pwysau, dyna wyr mnawr, bod y pwysau llefydd fel Llanberis, mis Awst yr Har, Wyddfa ag ati. Be da ni isio ydy pobl dod ar gyfnodau eraill o'r flwyddyn, ac i ddod am resymau gwahanol, i ddysgu am yn hanes diwydiannol ni, a ochr hynny yn hanes cymdeithasol ni. Oherwydd ydych chi, yn y chwareli, fel yn Llanberis ac yn Bethesda, o'na ysbytau diwydiannol yn hir cyn i hynny ddatblygu yn y diwydiant glo er enghraifft. Ac o'na fodel yn Llanberis, ble oedd y gweithwyr yn rhoi ciniog yr wsnos tuag at yr ysbyty, a'r perchenog hefyd yn rhoi ciniog yr wsnos. Y math o fodel, oedd y Neirin Befan yn edrych arno fo, ond oedd y wladwriaeth yn cymryd beth drosodd yn de. Ond oedden ni yna gyntaf yn y diwydiant llechi. A mae hynna'n rhan o'n stori ni. A mae rhoi'n y math yma o ddealltwriaeth i ymwelwyr yn rhywbeth dwi'n credu sydd yn bwysig er mwyn i bobl deall Cymru. Ac am argraff hefyd bod ni'n pobl mae'n bod ni'n chych bach chwythig a tu ôl ac yn backwards, mae yna beirianneg, mae yna erloesi, mae yna bob dim wedi dod o'r diwydiant. Ond y bethau o safbwynt trafnidiaeth, oedd yn modelau ni o trafnidiaeth yn cael ei allforio, gwledydd fel India, yn efelychu beth ni'n gwneud fan hyn, oedd defnyddio dŵr, digon o dŵr, wrth tywydd ag ati ar gael, defnyddio dŵr ar gyfer fod yn ffynhonnell egni i symud pethau i fyny i lawr ar elldydd. Y technoleg a gwaith heiar a pethau felly oedd yn datblygu. Mi oedd yn falch iawn o'r cyfraniad oedden ni'n neud yn ddiwydiannol yn ogystal ag oedd rhoid toia i gymaint o filiynau dau rownd y byd. Rownd y byd. Da ni'n gweithio digon am hynny? Na, da ni ddim. Da ni eisiau ymfalchio yn hyn. Mae o'r rhan o'n treftadaeth ni. Mae'n wir fod yna bobl wedi cael i cam drin yn y chwareli, fel yn y pyllau glo, fel mewn gymaint o ddiwydiannau.
Ond mae hefyd yn wir bod yna lawer iawn o bobl wedi adeiladu dyfodol o gefndir o dechrau gweithio ym myd diwydiant. A da chi'n meddwl am Brifysgol Bangor yn dweud bod o wedi adeiladu efo ceiniogau'r chwarelwyr, a mae hynna'n wir ynddo. Mae yn rhan hanfodol, wedi yn Gogledd Llewyn Cymru, rhan hanfodol o'n etifeddiaeth ni. Dwi'n meddwl bod ni'n gwneud digon o'n dwi'n cytuno fo chi hynny. Reit, mi'n o'n i symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Chafbwynt o'ch gyrfa chi. Be fysa chi wedi sôn y fanna rhywfaint am DPC am hynny a sefydlu? Wel, yn herma diwydiannol, o fewn diwydiant, fes i'n gweithio ar ôl, ges i wneud gradd ffisics am Brifysgol Manceinion. Oedd y maths fi ddim digon da i fynd ymlaen i lefel uchel o ffisics, ond oedd yn digon da i gynnal fi am diwydiant felly. Mynd i weithio i gwmni Fords yn Dagenham, moduron, hyfforddi cyllid ar gyfer diwydiant o fel yna ag ati, cwmni arbennig o flaengar yn y systema oedd gennym ar gyfer costio eu cair ag ati. Symud o fanno i gwmni Mars yn Slaw, wneud M-SParc ag ati, a hwnnw'n gwmni gwbl rhyfeddol. A ni wrth y modd efo nhw, os nhw wedi bod yng Nghymru, os nhw wedi aros efo nhw'n de. A wedyn cael penodi yn bennaeth cyllid a gweinyddiaeth cwmni Hoover am Merthyr. Ac oedd nhw'n cyflogi 5,000 o peirian agolchi. Ac y bobl yn gweithio? 5,200 ar y pryd. Ac yn yn wsnos ola fi yna, yr wsnos o etholiad yn cael ei alw, y peth ola ni'n neud, oedd mynd a cais i mewn i symud ymlaen i gynyddu'r gweithlu o 5,000 y targed o 8,000. O'na byllau glo, gwaith dyr wedi cael yng Nghlynebwy. O'na 2-4,000 o bobl heb waith yn fanno, felly oedd y Llywodraeth yn falch iawn o helpu gyllido ehangiad o gwmni Hoover. Ac oedden ni'n ifanc iawn i gael y cyfrifoldeb yna, ond nes i fwynhau hynny yn fawr iawn. Be oedd cwmni fel Hoover ar y pryd? Oedd o'n gwmni rhyngwladol neu? Cwmni Americanaidd oedd o yn Ohio, oedd Pencadlys Cant yn Ohio, wedyn fes ni'n mynd draw y flynyddol yno i Pencadlys, i gynhadledd cyllid byd eang y cwmni felly. A wrth gwrs, o'n nhw'n meddwl yn America fod nhw gymaint ar y blaen efo'i syniadau cyllidol, ac ati dydyn nhw ddim. Oedden ni ymhell ar y blaen y Merthyr. Ni'n gwybod union beth ni'n neud y fanno. Ac nes i fwynhau yn fawr iawn. Oedd hi'n gyfnod yna sialens i mi, rhyw 8-20 oed yn ni pan ges i'n menodi i'r swydd yna. Ac oedd y boi yn rhedeg y sioe, Doug Snowden, oedd o 2 oed yn hen math o foi oedd wedi bod yn Sergeant Major yn y fyddin. Ac oedd y ffordd o'r rhedeg y ffatri, oedd yn dobio'r bwrdd efo'i ddwrn ac yn rhegi ar bawb bob pnawn dy Gwener. Ac o rhaid i mi ar un pwynt bygwth ymddiswyddo. I gadw i job fel hyn o ddam redeg, o'n i'n fodlon cael yn trin fel pel droed diwydiannol felly. Ac i fod yn deg efo fo, oedd o gymaint o sioc iddo fo, rwy'n wedi sefyll i fyny iddo fo, achos o neb yn neud, y pawb yn derbyn cael ei cicio gwmpas. A pan nes i hyn, troi at i bennaeth personnel, Jeff, what do we do? Bloody Wigley, he resigned on me. Oedd yr iaith yn fwy llachar na hynny. He's resigned on me. What do we do? Ac ddaren newid yr holl ffordd oedd yn rhedeg. Oedd eisiau ffrindiau mawr efo'n diwedd. Ddaren ymddeol i Canada, oedd yn nôl i ddod i gael cinio sy'n redyn ag ati. O'ch chi'n aelod o'r undeb yna? Oedd, a wannol dar yna streic 6 wsos newydd fod cyn i mi ymuno ar cwmni. O'r peth ola, oedd eisiau weld oedd rwy'n arall yn cychwyn wedyn. Wel, oedden ni, y peth ydy, oedden ni yn amlwg yn ni'n gorfod delio efo'r undeb a llafur. Yn y Joint Works Council, oedden ni yn eistedd efo 5 arall o ran y rheolwyr y cwmni, ac yna 6 arweinwyr undeba na ni ar draws bwrdd. Ac oedden nhw yn slamio ni, bloody management hasn't done this, hasn't done that, hasn't done the other, ag ati. A'r eirni oedd, ges i'n ethol ar y cyngor. Ac oedden ni yna dros Blaid Cymru. A rhai oedd yr rhedeg y cyngor, oedd yr un pobl, ac oedd yn job stewards ag ati, yn Hoover. Felly ni'n mynd i'r cyngor yn nos, a'i slagio nhw. You haven't done this, you haven't done that, you haven't done the other. Ac ar ôl spel, ddari eiron i'r sefyllfa. Hitio pawb. Ac ddari ni gael cydweithio rhwng cyngor Merthyr
ar cwmni i ddathlu mewn enw 520 y cwmni, ond hefyd cael ddaru hwfr gyflwyno canolfan gweithgareddau allanol i'r bwrdeistref yn Dolygau'r uwch ben Merthyr. Ddaru'r cyngor rhoi rhyddid Merthyr i bennaeth y cwmni yn Los Angeles. Y cwmni fuddsoddi i gael y 3,000 o jobs ychwanegol. Oce, mae yna weithiau, da chi'n gallu ei troi trw'ch gilydd i gael y gorau, ac oedd yr hocio'r undeb yn gweld erbyn diwedd, ac oedd pobl hwfr yn gweld. Oedd yna fantas o gydweithio fel yma. Mae pobl pethau dod at ei gilydd. Ie, hollol. Ond oedd yn addysg i mi yna. So felly fel pynedd cyllid a phobl, oeddech chi'n cael trosolwg o'r cwmni, ond o ran edrych ar y supply chains hefyd, ar cyfrannau dod i fewn, y margins, costa'r staffio'r holl beth. Nes i ddadla o fewn pencadlys hwfr yn Perifel, pencadlys Prydeinig yn Perifel yn Llundain, y dylsa fod na rhan o'r elw oedd y cwmni'n wneud yn mynd yn ôl i'r gweithwyr. Ac rhoi o'r cyfarwyddwr yna. O, hwnna'n syniad od iawn i gwmni Americanaidd. Neu Karl Marx wedi mewn i'r lle, ynddo? Ond yr un person yna, ddaru ymddiddori yn y syniad, oedd pennaeth y cwmni, yr managing director y cwmni hwfr dros Brydain, Cymro o'r enw Gwyn Lloyd, o Sir Benfro. Oedd o yn gweld y ddadl. Ac y lleill yn trio cael fi lawr. Let's see what you've got to say. Gython ni un unlla efo'r peth yn anffodus. Hwna'n syniad chwyldradol. Mae yna fwy o gwmnïau rwan sy'n dod yn cael eu perchen gan y gweithlwyd, os mae cwmni da yn Gaernarfon yn enghraifft da. O, mae'n gret. Os ydy pobl sydd wedi datblygu cwmni, wedi rhoi i horia a'i harian i mewn, yn fodlon wedyn trosglwyddo fo i'r gweithlu campus. Ond mae rhaid i'r gweithlu wedyn gymryd y cyfrifoldeb eu hunain ar ei sgwyddau hunain. A mae'n dibynnu fod na bobl o fewn y gweithlu sydd yn gallu gwneud hynny. Rwy'n dan Gaernarfon yr enghraifft gynnwch chi. Mae hynny'n ffaith ynddo. Ond dwi ddim yn bodoli ym mhob. A dydy pawb sy'n gweithio mewn ffatri ddim eisiau cymryd y cyfrifoldeb yna. Dwi'n yr eitha gwahanol gymbawr. Ydy. Ac eto, mae nhw, os ydy cwmni mynd i'r wal, mae pobl sydd ar lawr y ffatri di'r rhai cyntaf sy'n dioddau. A felly, os nhw wedi buddsoddi 20 mlynedd o'i bywyd i gwmni, mae buddsoddiad nhw yn llawn mor bwysig i'w ystyried a dyfodol pobl sydd wedi buddsoddi 20,000 o bunnoedd yn y gwmni. Mae ddwy ochr wedi cyfrannu. So yn 80 oed, mae hwnna dipyn o gyfrifoldeb, achos meddwl, oedd yn anodd cysgu'r nos yn gwybod bod gennych chi 5,000 o bobl yn fanna mewn cymuned eitha difreintiedig, mae'n debyg. Ond ffordd da chi wedi disgrifio fi fanna, da chi'n eitha bullish, da ni eisiau mwy o bobl, da ni wedi gyflogi tair. Yn hollol. Hwna'n agwedd, oedd y busnes yn dda, mae'n debyg. Wel, go for it, ynddo. Oce, da chi mewn busnes i chwilio am bob cyfle, a ei wneud hynna ar sail ethical, de. Nid fel oedd y gangster yn Chicago yn wneud, ond ar sail adeiladol. A beth sy'n bwysig ydy fod pawb yn cael chwarae teg o fewn y broses a fod yna systemau o fel hynny, ac yn marn ni, os ydy cwmni yn llwyddo, y dylsa fod yna rhywbeth yn dod yn ôl i'r gweithwyr. Ai trwy cyflog uwch yn uniongyrchol, neu trwy dividend neu bonus neu beth yna. O, peidiwch a deud wrth y staff yn M-SParc, fe gynnau mutiny ar y nwylo. Beth fydd dywaddol? O, beth fydd dywaddol? I fi, dwi'n gobeithio gadael lle yma, a pan dwi'n sôn am y lle yma, gadael yr hefyd yma, wedi magu teulu a bod yr plant yn llwyddo ac yn magu plant gobeithio drwy'r gyfrwng o Gymraeg a gobeithio gael rhyw fath o ddylanwad arnyn nhw yn hynna, bod nhw wedi medru aros yma yn eu cymuned, neu gallu gadael a dod yn ôl i gyfrannu bywyd cymdeithasol byw yng Nghymru. A hefyd, o ran M-SParc, sy'n eitha bodd yn gallu meddwl bod ni'n cael dylanwad ar bobl ifanc a rhoi cyfleoedd. Dyna'r i'r gwaddol, ynddo? Dyna'r i'r gwaddol mowr, mae'n siŵr gyda'i. Ar lefel personol, y teulu ag ati, ond ar lefel impact, dwi eisiau rhoi cyfleoedd i fusnes a pobl gallu cychwyn a llwyddo. Os ydych chi wedi hau'r hadyn yna, fel bobl ifanc, sydd efo gallu ag ati a falle syniadau, y hadyn a'r hyder i fynd allan yna, ac i adeiladu ar be maen nhw yn gweld ac yn credu yna fo. A maen nhw wedyn yn gallu
cyfrannu mewn ffordd llawer mwy i'r gymdeithas. Ges i gyfle gen Dafydd Iwan a O.P. Hughes i weithio yn sain ac ar y cyfle i efo technoleg a busnes a llwyth o gefnogaeth. Pobl ymwrdyn ap Dafydd ac ati wedi cael gweithio dyn nhw cael ei gwalch a bethau dros y blynyddoedd. A rwan dwi'n gweld fy hun mewn safle breintiedig i gallu gwneud pethau fel i fwy o bobl ifanc fel ges i gyfle. A bod fi'n gallu llosu hynny efo 10 neu llosu hynny efo 100 neu 1000 o bobl a creu rhyw economi wledig arloesol yma. So hwnna'n... Wel, mae'n werth weil hynna. A dwi'n falch fod chi yma, fod M-SParc yma, oherwydd dyma oedd y diffyg oedd wedi bod yn y goffennol pan oedd cyrff fel y WDA yn bodoli, yn dda iawn ar ddelio efo cwmnïau mawr, Fords y byd mae Hoovers y bethau felly, ond oedd ddim yn edrych digon ar sut i dyfu'r planhigyn bach lleol a i'w reiddio o fewn i gymuned. A dyna ydych chi'n gallu gwneud yma. Mae'n ddiddorol yr asgon cefn yr economi yn Nghymru yn debyg yr busnesau bach chanolig i maint. Ond mae'r balans na wedyn, da ni angen yr Hoovers a'r Mars a'r cwmnïau mwy yma, neu yda ni. Dwi'n teimlo fy hun, does gen ni'n llawer o'r corporates mawr yma. A pam da ni'n trio cydweithio efo nhw a trio cysylltu nhw efo'r gwmni bach sy'n gwneud arloesi mewn rhyw faes. Dydy o ddim yn hawdd bob amser i gysylltu. Mae hynna ddifyr. Da chi'n meddwl am Siemens yn Llanberis sy'n cyflogi 500 o bobl ac yn allforio i Ewrop gyfan yn de pecynna gwyddonol sydd o bwys i iechyd bobl yn y gwledydd yma gyd. Ond beth sy'n bwysig ydy fod nhw hefyd yn gallu cyfrannu at ddatblygu gweithlu fan hyn, pobl efo syniadau fel o gosbon, fel rhyw ddydd yn rhywun sydd yn gadael nhw i ddechrau rhywbeth arall i fyny. Ac pan genoch chi y math o rwydwaith o fusnesau bach yn gwneud hynny, da chi'n dechrau cael momentum lleol i'r economi. A dyna di'r her i ni yng Nghymru. Mae'n golygu bod gennym ni hyder yn yn hunan, a hyder yn yn plant ni ar y genhedlaeth nesaf i wneud y beth yma, ond hefyd y strwythura. Fel sgennoch chi fan hyn, Brifysgol Bangor yn y cyd-destun ni, yr ysgolion. A dyma un o'r sialensa fod i'r athrawon yn yr ysgolion sydd falle ddim wedi cael profiad gweithio tu allan i addysg, fod nhw yn gallu tynnu mewn profiad i rhoi cyngor cywir i bobl ifanc ynglyn â gyrfaoedd. A gweld y bobl ifanc sydd efo'r hyder ac efo'r syniadau ac efo'r creadigrwydd i fynd allan yna a mentro a wneud rhywbeth yna. A dydyn nhw ddim bob tro bobl ifanc mwy academaidd, os da ni wedi cael un y ddau o y blant sy'n dod yma ac ati. A mae'r athrawon yn dweud, Dwi'n gorau'r academaidd, dwi'n siŵr sydd nawn nhw. Ond maen nhw'n dod i fewn i ryw brosiect busnes a garwch, a maen nhw'n wych. Hollol. Mae'n le i'r ddau yn oes, ac eisiau pobl efo syniadau academaidd, ac eisiau pobl sy'n gallu gwneud pethau'n ymarferol, a troi'r syniadau academaidd o werth i gymdeithas. Reit, hwn reit syml, dwi'n meddwl, dwi'n gwybod yr ateb pêl-droed neu rygbi. Dyn pêl-droed ydw i. Dwi'n dilyn tîm y rygbi Cymru wedi fod yn mynd i gema fe dwi ddim rwan. Ond pêl-droed oedd yng nghariad gyntaf fi. A'r clwb ydych yn ddilyn? Wel, oedden ni, clwb lleol ydi Tre Cnarfon wrth gwrs. A dwi'n dal i fynd i'r ofal o bryd i'w gilydd. Ni'n arfer cicio pêl yna pan ni'n ifanc efo'r ail dîm pan ni'n coleg ag ati. Ac o ran y tîm mawr, dwi'n ofn Man U wedi ddim wedi cael amser. Hynny yn Brifysgol yma'n Ceinion, oedd just ar ôl cyfnod Munich pan oedd 8 o chwaraewyr wedi cael eu lladd mewn damwain awyren. Ac o'na sentiment tuag at Man U pryd hynny, yna gyd ymdeimlad ac eisiau yn sgipo ymlaen efo'r sentiment. Gwch chi fynd i Old Trafford? Dwi hefo lenni, a dy o bryd i gilydd, pan mae pobl yn garedig iawn yn rhoi cyfle. Mae'n cael tocyn ddipyn o'r sialens. Byddai'n cyfnogi Arsenal, cofiwch chi beidio. Ond o'n eisiau holi o ran Arsenal, glwb Llundain. A rhwydwaith chi'n Llundain, fi eisiau mwynhau yn fawr iawn, gathon ni yn ddiweddar iawn cinio dydd Gwyl Dewi, cymuned Cymru Llundain, lawr yn y Guildhall, ffantastig. A nes i wir mwynhau, oeddech chi'n traddodi araith yn ystod y cinio yna. A mae M-SParc yn cefnogi mudiad Cymru Llundain am y flwyddyn nesaf i ailfrandio, ag i roed fwy egni, da ni'n gweithio efo Peter Evans i roed egni i'r rhwydwaith. Os da ni'n gweld gwerth
yn y Cymru alltid. A dyna oedd y pwynt ddari chi yn yr araith. Cyd-ddigwyddiad mawr oedd hynny felly, a fod o'n berthnasol i chi. Dwi, wrth gwrs, ni wedi bod yn byw a gweithio yn Llundain fy hun, ni efo fflat yn Clwb Cymru Llundain ar un adeg. Ond be o'n i'n gweld hyn o'n ydi am Mhrifysgol Manceinion. Pryd hynny yn archa 300 o fyfyrwyr o Gymru am Mhrifysgol Manceinion. A dwi'n siŵr a ddim mwy na hanner dwsin wedi cael yn ôl i Gymru i weithio. Nes y llawer wedi dymuno wneud hynny. A be dwi eisiau gweld yn digwydd ydy fod yna gyfundrefn i roi gwybodaeth i bobl sydd yn gadael Cymru chwilio waith, chwilio am brofiad, bob peth yn iawn fod yn wneud hynny, ond fod nhw'n gwybod wedyn sut i gael yn ôl ble mae yna waith am fod yn clodi. A fod yna rhyw fath o ben bachu cenedlaethol i helpu pobl ifanc sy'n mynd i ffwrdd i chwilio am brofiad, i gadw gysylltiad efo Cymru ac i ddod yn ôl pan maen nhw'n barod i wneud hynny. O dyna be oedd yr fargan efo'r mudiad nath ni wneud, nath M-SParc wneud. Mi rown ni gymorth ar y marchnata, trefnu digwyddiadau, sbardino'r rhwydwaith. Ond yn ôl, da ni eisiau cyfleoedd i ddweud pa swyddi sydd ar gael, pa gwmnïau difyr sydd yma, a pa gyfle sydd yma, fentora cwmnïau ifanc ac i fuddsoddi yn nhw hefyd. Da ni'n gweld y bont mae'r ysid, mae Cymru Llundain yn mynd i fod yn bont pwysig i bobl sy'n eisiau dod yn ôl, i bobl sy'n eisiau mynd a cadw cyswllt y gwerth. Mae'r ni yn fel yn ni'n treithi yn yr araith yna, gysi ymateb hynny'r adeiladol gen bobl. A maen nhw'n byd wedi cysylltu wedyn yn de. Ond beth sy'n ni'n licio gweld ydy fod yna system genedlaethol gen ni. Fod pob plentyn, person ifanc sy'n gadael ysgol neu coleg y brifysgol, fod nhw efo'r hawl i'r, os ydyn nhw'n siopdio allan mater iddyn nhw, ond fod yna drefn ble mae yna gwybodaeth yn cael ei fwydo trwy systemau cyfrifiadurol iddyn nhw i gyd, ble bynnag yn y byd maen nhw, am y cyfleon sydd yng Nghymru, am yr agoriadau sy'n dŵad, dowch adran ôl. Wyddwch chi, mae yna wledydd bach, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd yn Latvia er enghraifft. Mae Iwerddon wedi gwneud hyn hefyd, mae Seland Newydd wedi gwneud o. Yn Latvia, oedden nhw'n gallu rhedeg gwasanaeth fel yma ar elw, oherwydd o help i'r diwydiannau mawr i gael bobl ifanc o Latvia, wedi mynd i'r Almaen, wedi mynd i Canada, i Unol Daleithiau, i ddod yn ôl adra i weithio. Fedrwch chi gael system fel hyn i weithio hefo'r rhydd ryd, a dwi wedi bod yn trio troi meddyliau pobl yn Senedd Cymru i fod yn wneud hyn. Mae'r hawliau gennym ni, dwi ddim yn ofnadwy o ddrud i wneud y peth, a fysa gymaint o fewnbwn i'n dyfodol diwydiannol busnes, economi a Cymru. Dyna'r her, da ni'n wynebu, yn sôn, mae yna swyddi yma, a ewch ar wefan M-SParc os ydych chi wedi ddordab mewn swyddi, mae yna nifer o swyddi gael. Caer bwlch sgiliau, llenwi'r swyddi, di'r her, un o'r heriau mwyaf sydd gennym ni, dwi'n siŵr, sy'n ni'n siarad efo cyfeillion yn Siemens yn Llanber, o'r can swyddi newydd, a lle mae hynny'n mynd i ddod, lle mae'n gyflau pobl i adal i'w sgilio, mwynhau bywyd y ddinas, a wedyn gallu dod yn ôl yn cyfrannu bywyd ac economi. A wedyn mae'n rhaid i wneud hyn ddigwydd rhaid. Nawn ni'n gorau. Dafydd, diolch yn fawr iawn i chi am eich amser, da wedi mwynhau siarad drwy het. Diolch yn fawr iawn. Hwyl gyfan.